Дош жима делахь, ма доккха маьӀна долуш дош ду-кх ваша бохург. Таханлерчу дийнахь ма тоьар дацара хьуна ала дешнаш. Ма дог кӀайдеш йоккху хьан цӀе. Ма дог делош хьожу хьан бӀаьра. ХӀун аьлла везар вац йишина шен ваша ду-кх. Да-нана дӀадаьлча, цаьршинна тӀехь кертахь лоруш верг ваша ву-кх. ТӀаккха муха везар вац иза? АллахӀ Дала тхуна уггаре дезаш долу совгӀат ду-кх хьо. Тахана хьан дахар эшча, сайн дерриг дахар дӀалур дара-кх ас хьуна, сан хьоме ваша. ХӀара дерриг дуьне сайн карахь хилча, ойла ца еш дӀалур ма дара ас хьуна. Хьо дуьнен чу ваьлча, вай ден а, ненан а дийлина долу дог АллахӀ Дала деладойла хьан. АллахӀ Дала хьайн даго ма боккху декъала войла хьо, сан дика ваша. Хьан мех хӀума дан а ма дац хӀокху дуьнен чохь цхьа а. АллахӀ Дала аьтту болуш хилийтойла хьо массо а хӀуманна тӀехь. Хьан дагара лаамаш кхочуш хуьлийла денна, шера болуш хӀора а некъ. Хьуна хьалхара дӀа ца къовлуш ирсе некъ. Оцу везачу Дала ша реза мел воцуш долу вон хӀума гена доккхийла хьуна. Нехан бӀаьрг сардам, иштта юьхьӀаьржонах Дала ларвеш, дукха вехийла хьо. Массо а хан чохь самукъане волуш, деана халахетар ца хуьлуш. Хьо везарш, хьайна безарш гӀо ца гуш, ирсе вахар хуьлийла хьан. Ирсе ю-кх хӀора а йиш. Хьо санна болу ваша шена мел ву, и ирс суна Дала делла-кх таханлерчу дийнахь. Дукха вехийла хьо тхуна, сан хьоме ваша. Хьан мех хӀума дан а ма дац. والباري تذوب.